Jonga, get ready with me. Ukuba ukho abanje inkunzi for 4 hours eparking eAlice, and then you've recently seen that particular person owayekubambe inkunzi ephephezela lapha etown. I got triggered nyanxa ndimbona umzida. To people who were not there live when I was telling this story, ngizosiqala phansi for nina. Ndaze nanixabisa abantu abasekhaya. Jonga, which year was it? 2023, yeah. It was 2023 yabo. So ndandingaseli tywala mzo 2023 mina ndizixaba awethu. Khawuzixabise Buddha man. Because 2022 ndandizinxibe ekhaya mntu asekhaya. Ndandizinxibe ekhaya ndandingazixabisanga. So 2023 I was like, okay cool, akho way wethu. Akuzenza ngane manje ngongaselanga. So I went to town with my other 4 friends, yabo. 2 is from Upper Alice. 2 is from Upper Alice, ne? One was a paid, but where's the cherry happy? Be cherry, I can then he bend him. So we are 5. Spuming up, when you take a sailable, can't go to disappoint chums I'm with you, but I just say I'm just gonna go with them. Damn, pettiphonium. So one of the much develop all the while. Okay, so I don't know it doesn't matter than them. So I listen in public spaces, no ganji I don't have. Okay, I can see I'm say parking laying up as shop right peso. La park first of all. Quiet. Quiet. Ipaka kusela kuyo ngabantu bonke nansi apha ze-care ngakwa-care thina sethona ngapha phezulu. Okay, hayi wethu akho wena ndibona into wrong apha. Yeyi i-red flag yokuqala leyo ubomi uba ipaki itheni quiet ngapha but hayi wethu yipaki mos kubhizi. So ibhule zange icingele kwanto ndilungiseleleka kwigroup. Ibhule zange ngicingele kwanto. Okay, hayi ne ngabikho way bra. Into yenzeka ke athenga manje di-ways abo. Yabo babefuna uthela mthembu ngoba terms for who never. Dita abras bethani ways enza bambe Doritos. Bambe Doritos ne apple ties ngabikho way. Yeah, it was grape ties, yeah. The grape ties. Ngabikho way. Kuwanjwe. Kuyo parking xa kufika parking. Ayike. Kuselwe, yabo. Oh, ngazithenga ezi Doritos yabo. Sabambe le way le grape ties. Hey, grape ties apple ties don't know. So kuyasela baba ke ndiqonda manje ndichu yabo ndiyothenga eDoritos kala magwetha lapha ecam kwepark. Hayi ihamba ibhula nyani xa ndifika phayana ndingqa ezwe ndibuye qha ndiyabona okay kukho amaphanza yabo amaphara alapha eparkini ndandisebenzisa ezifoni wethu zingenamagama angabezeki Huawei yabo. Hayi ne ngabikho way bra Jonga ndibeka apha ifoni yabo qonda ekuse andiboni lamaphara ngongenayo ndicofa ifoni kanti ngona akuse ihlaba apha ndibhula yaseyutha kaloku mina ndihlaba esinqeni ifoni yabo ndingene ndiyabona man yabo ebona umuntu ashayisa ufile ihlela ke live very fast and ke I've been there so unokwazi untrick I can see you uba wena khondo ibalayo thixa ndabona gqityiwe apha ngam ndabe sendingxalile epokothini ndanyuka iziteps kukho iziteps indawo ethe kanje yabo siziteps ndawuhlala phezulu amazita amahlala phezulu basela ke basele text enjalo kusaselwa ndibona kuphakama ipharele wona ndiqonda ijambile mntasekhaya ijambile kuzwe kumzi andizuvuma uyabo andizuvuma qonda hayi ne akho way kuze 1 ndinzajonge 1 nditya Doritos yabo busy busy nje kuze 1 kuze 2 bayeza baza ngokuza. I think there were like 9 okanye 10 lamaphara. There were 10 ne and then bekho ne lady li1 apha so 11. Afika lamaphara fondini no xa kukhwela icaba lirhefla wayebona kusamjida iteka yamenzisa qhunywe nyani iteka athi qhamjida awu akhupha igani ingqondo sizophaka inkunzi ngegani ifuna iHuawei ngegani kubani wakwathatha hayi ngegani na hayi ikhupha igani lanje ithi chiqi qonde yer akhombe kum no athi ekwenduka la wena nqana uTikTok asazixhosa mos ne andikhombe igani athi umnqondo wakho hlika apha utheni mfama usenza ngcono hayi qonde kuse hayi bude chilled ndihlike ndixa ngcobo kwahla kukho eliphanza lapha ezantsi athi emjita kanti Doritos no qonda ndiyaziyokoza iDoritos ngoku soze kaloku lamalate wazifa qonde apha mandingabe ndizenza ngathi yabo mandivele ndinikeze ngeDoritos ndihlala ecaleni okay ndinikeze ngeDoritos thikse nje wathi ahlala phansi ndahlala phansi hey uhlala kamphansi efondeni bafuna uqhumisa ispectator like bafuna usearch yabo kuthiwe ziphi phone kuthiwe Jonga kuthiwe Jonga sizobe seshana nani la we
sifuna ifowuni hayi ibhude ndim hlele lihlobo foni ndithi qale mna fundi ndani na fowuni ndiyayazi bakubona ifowuni yaba kubona ifowuni yama and kuziwe kum qanqonde kuse menkombane soze qonda ayenza uzopha Alice mna andizopha kwa Alice ndathi ayikho ifowuni ta yabo hayi thatha ifowuni zalamazinto manje nawe thatha ifowuni zonke ezithathu kusheke yami ndedwa and ke umuntu o-invite lamaphara apha ngefowuni it was me yabo aze kum lo maphara qanqonde wayadlala mna zika not kum ya kuthiwe iphe yakho ifowuni ndithi ayikho ta ndibe ndifake student card epokothini ndinxame ne-tracksuit yeboxing phela eboxing abangemva ndikhuphe i-student card ndithi kuse hayi kholewe epokothini kum akho phone ya caphuka le iyayazi bayibona intoni le yabo ibibeka igana apha kum kubekho izenye inwana le ndithi ndiyibone etawuni le nwana ibeka imela apha kum emqaleni ndiqonde yintwana ke le yintwana ke le yintwana lena ndingayidibanisa nenqindi ngoku but banintsi abantu yabo le nwana ibibeka imela apha kum ndijamele le nwana hey press knife lawe ipress imela su apha kumqaleni xa ndimise umqala endlobo uba mayingene le mela yale nwana but ifowuni andizokwazi ndizawuphila njani ngaphandle kwefowuni who's gonna update my parents uba ekusekwa kwathini ekhaya oli ndizoba ngathi mhlawumbi kusendisaziphethe rhabaxa uba kusendiyiluze njani ifowuni bendiyothini ezipakini kwathini ye fowuni kungo-12 yebo kungo-12 ngosibanjwa le nkunzi abahlali bagqitha yabo ndinjonga abahlali ngqo ingathi ngathethelelwa abahlali eyouth asozenziwe laa nto emthatha yabo awusoze uba umuntu inkunzi kuthuleke kwenziwa sure uba uyadiscipline ndiqonda kuse hayi bo abahlali bayabona uba kusekho uwenzeka yapha for sure bazoviva xa bebegxotha abahlali uyandixelela nje phethe bajonga abahlali kudubula unye phambi kwabo ndiqonda okay andinathemba abazi ntoni mandizimele yabo so yabo ndazixelela uba sendithe ifowuni ayikho anophinda ndithi khona ngoku ndabantu benza manzima ndibenza izidenge abantu xa ndithi ayikho yebra jonga umzida kusecaba une-enga mosiyandiya yabona xa umazi umuntu otshaya ithufu xa uyazi ithufu uzomva umuntu oquma ndiyamva umzida bendibabonile bezidubula ngethufu yabo ndiyaliva ivumba lethufu ndiyabona lo unuka umtshayo straight and ke umuntu otshaya ithufu can do anything yabo umzida kuse unomsindo la way umane enyola ngegani yandithufele kuse thithi kho le i-relax le ime phaa emva fondini nenxebele kule ndawo umzida ume phaa emva irelaxe linde nje uba kuthiwa kuse ayasokolisa lo yabo egqipha zoviva ekuse umjida loka uphethe igani uyinomsindo aqhwabe ezi ndihamba nazo andithandaza abangaphakane ndithandaza bencidi yini thixo wam ndizofela kude kangaka Alice a small town like Alice ndizofela Alice ndifela ifowuni ngendiyikhupha le fowuni but sendithi ayikho yabo qhotywa ngempameza fika apha kum inyola ngegani lenze xa ibhuda ime ngenamba akho fowuni ngizivumele mozivuna akho fowuni apha yabo angiqonde akho kwami uzondisetsha yabo yosetshwa hayi ke hey fondini kuze lanza le imecaleni ize liyabona ifika itapala kum leponi ngibani igama lakho andixelele ngibuhle ta uzimibuzo lawe uzimibuzo yenza ntoni efothe le nto uyenzayo edibana neboxing uyenzayo ufundela ntoni xesha nyendibuzo imibuzo le tanti nje brand nayo impendulo zele wembuzo yona athi khosuke apho kwabantwana uhlala wedwa ecaleni uhlase kwenye bench eparking hlale kula bench hlale kule bench yawo ndihlale nyani kule bench uhlala kwam le bench ziqhwatywa ngembama ezi ziqhwatywa ngembama ezi yafondini ziba emaceleni azazi bazibethela noko zithathiwe ifowuni jonga ndiyathanda ulibala le part ngoku sisephayana yabo mos bezisele ezinjani nditshile uba bezisele zazinjani ndihamba nazo yabo nje bazisele nje kuthathwe laa short ziphethe itumbler eza-plastic cups ezawe zenza imicimbini zimhlophe ngazi ze-take aways zisela ngezawe andiseli tywala yabo qhale neteki ifondini ngelaa xesha yabo eqhale kwam le teki le poni le bime pha ecaleni izapha kuthi fika ithathele short igalele jonga awona mawuphendula omphi uthi uphendele kwekubuza lo uqonde kuse lungamphenduliyo ukuhlaba impama funeka uhlale uyilawe yabo yendiventi icwaka nabaphenduli bonke mna yabo qonde bajonga xa lethi akho fowuni yabo ezi umuntu uzama uphendula ngapha hayi tantoni wa ndidubo baphathe jonga kusabra bazona ntsiko yaphela ixesha lam apha andisave imphende ndibethenye yabo okay jonga afike la mjida ufika kwakhe la mjida lo ndime ecaleni afika zona ntsika ke apha athele la short kweza tumbler zala mazida ayithele ke la short pha athi kula mazida yabo kuthiwa ithele igcwele lithi qhufu nini kuthiwa igonqoza iziye ibrand kuthi aphumli kuthiwa next
nalo intombazana account engcono kunom kugalelelwe mina ndithi anseli yabo ndinikwa yile iphethe igani ke mina ndithi anseli yabo theka ndiyiphusha le way le short chithekele isihlanguni sam ndajonga isihlangu sam xa ndisithi imityi ivulekile okay ndihlanza zam bobi imityi elaledi bebambana alithi na yisize yam le yo ndiqonde sisi wam eyiphazama not le teki intsha nobanja ngeke mntasekhaya andinawukwazi ukhulela iteki ndingaske ndikhuphe ifowuni not iteki yam intsha nobanja qonda uba yo lajoke ledi endizonika iteki yam okay andithethelelo ngulaa mzide wemecaleni uba sifike ngaseli lo mntu apho yabo asizumselisa kuba thina sifuna sele okay abe sendisusa mosikwaba ndibeke pha ecaleni ndedwa yabo ndibekwa kwicaleni ndedwa caba yi-girlfriend yakhe ledi yabo lize kumele lizohlala pha ecambi kwam libe lisitsho uba awusemhle benzithi hayi inkosi yabo benzithi hayi sho akho wenkosi nje lingonele wena ngifuna bayithomi yakho no uzoya naye disco enye ndakuselwa kuyo uzoya naye disco namhlanje ndiqonde andiseli athi ke na ke it's fine noba useli I'm gonna have money today and I'm gonna have a phone cela uzuni-add Facebook kwathi ndathi okay you know because I'm just agreeing to everything because andifuni udutshula apha and andifuni ulimala apha iimela azibhabhe emoyeni apha abaqhwatywa mani aba bangasemva bahleli pha njengoba ndihleli ndedwa lasukela ledi laphindela phaa njengoba ndihleli ndedwa kulaa bench yabo ndiyacinga uba iledi lam liyakuthanda ufowuna since 2020 ngumntu ofowuna nanini na that's why xa ngikolive ifike efowuni ufowuna oko qonda bro ifowuni yam ikuloud first of all iledi lam ndingafowuna anytime from now selilide elixesha engafowuni ndirhala uvele ndifake isandla ndiyicikele efowuni because yabona mosasa i-android uyayicika apha ecaleni balufake isandla but ibeke ndabhaqwa ndisafake isandla ndizothi ndenza ntoni emva kokuze bangathi ndizenza abantu izidenge ndibethwe apha ndithini uzofela ndingani ndiyayicinga lo way andisathandazi ke ngoku ndithi thixo wam ndincede mntasekhaya awukwazi undishiya ngeli xesha kodwa nasebhayibhileni yaba indlela endandivutha ngayo kodwa nasebhayibhileni ndithi uDavide uthi ndakhe ndamtsha ngoku ndimdala zange ndalibona ilungisa lishwa nguNkulunkulu ngekota phaa ndiqonde senze ilungisa ngona because ndifuna uhlangulwa efondini yabo thekusenjalo ke babethwa babebethe into abangayaziyo yabo bafana ke babefela isimoko sam abanye abantwana enye zanona ndizazihlezi lapha eAlice iye kulaa mzidi uyamcenga laa mzidi abuyele kum lo phethe igane bo uyandikhomba ngale gane uyandigqula nondigqula umjida kuse uthi ba umjida ucela buzo intombi lithi ewe nintombi ta athi ke nakhe ke anathere nondiqonde kumhlana avuma iphara because of ukoyikwa udutshulwa because ngizothi nqonqoza yazi into ebhula remain calm man yabo abantu abayiyo lento bacinga bayiyo remain calm and remain calm athi umjida kuse no funa udyola nawe kwathi ngathi ngiqonde uzofuna udyola nami bebangaka abantu wawukhetha mna athi umzida ndithi awunanondazi yabo phendula zemi ndathi awunanondazi yabo athi umzida ba umama notata babengazani badibane bengazani kwathi ndithi yabona ke uzanayo kahle uthi umama wakho notata yakho ayingomama wakho ayingomama wakho abe nomsindo xa ndimphenda kakubi banomsindo funeka uqhwabe ezazi nje azihleli phaa azibethe ndithatha lo mntana intombazana eliphanza ndithi jonga ntombi mani ndidingele ngothi ibuqa yabo ndifuna uhamba fethu yabo ndiye ejimini mna okuba nje inkunzi ngo-12 kubetho 4 ndithi kaloku ngufongo ixesha ndifuna ejimini lithi lalethi okay khathi ndixelele lo mntu wam axelele lo mntu ndiyalazi negama lo mntu wakhe but to call it out athi ndixelele lo mntu wam ke uzohamba axelele lo mntu wakhe athi afuna uhamba mnani kuthi okay mna ndihambe yabo andihambi ndedwa kuthiwa mkhaphe ndihambe enye yazantwana le ilikrwala yabo iya esikhothwa yebhankini kodwa mayokhupha imali yabo abahlali bakhona esikhothwa kodwa mayokhupha imali ngathi ke na-ke ndixa ndiyitsheke kule ATM labafutshane ngoku iphumayo itsheka beviyabaleka nantona siyapho sasheka siyi-4 yabo emva koko iwenzeka ke loba ndithi ndifuna uhamba ne okay ndithi xa ndizophuma kuthi masihambeni sonke phume bayasikhapha abantu bathi bosikhapha phume xa ndiphume epakini bengena abantwana besikolo thi xa ngena abantwana besikolo le iphethe isibhamu ivele ijika apha mani ithi akusekho mntu uphumayo apha ngena ngaphakathi nonke plus nabo abantwana besikolo sikhombe egani sonqini le gani nayo intona le gani xa ubone kuse ndinqona ukuthi idubula vele adubule nyhani ndife ndithi sisale siboniseni kwelaa cala ndiyakufuneka kwelaa cala but ngendlela erayithi yabo hebram mamela ekuse umjida athi ba lo indele video umjida athi ba akho mntu ohamba yapha ndiqhotha mntwana ayibogeli kaloku ndifuna uye ejimini abesithi lo bhosi wabo lo unalawe athi mntana makahambe mani
athi lo akho umuntu yathi mina banxilile abantu ukuthi lo kanxilanga makaphuma yini beniphuma kanjalo ndihambe nelady sihambe sesama sigqiba odlula ngasechemse sisehla yebo oh ngosingapha serenkini caba aba bashe bangasemva bashike benditshisa pha azinto unayo ifoni wapha kuyi kathini icaba yaconfirm kalephi ithi kanti ndiyibonile manje ifoni lamnani benayo ifoni because yiyo yandibona ndicofa ifoni aqonda ndiyibonile ifoni lamnani unayo ifoni bekucaba chazela manje uba kuse unayo ifoni because obviously akho umuntu onovuma ukuthatha yakhe ifoni yedwa gqa kubekho sindayo yabo angichazela manje qha ngoku angichazela amazita andichaza senilapha serenkini ngqondo ayadlala ndibambe elilate kanti ndithi masambe athi hayi basikhwaza ndithi bayeke like ndiyancincezelele ndiyazibani ko-grand ndithi bayeke bayosileqa basifumane because bayakhawuleza mos esihambe singele ebridgini ndiqonda noba ngenzeka ntoni ngoku liyaxoka elilate ndibanisa nentloko lijule ngapha kwebridgini intombi le efondini intombi le qonda ngoko sizapha sebridgini abantu abana besigele bathi abadila abambile nanqonda ndiyahleka like andifuna ujamisi bakwenzeka ntona bayeza la mazwi ndikhwaza amakhwele qonda uyadlala ndithi abasifumana mani ndithi enye into ndiqethi mina bebendikhulile ngoba ndisimini bozihambela be eleti liskeptical ngale uyabo lifuna ujika vele lithi nqaqo that sihamba vethu akazokwama ngqondo ayibona ngoku ayathemba nami andiyani nto ndifuna ndihambisa naye kuba yinto ndiyaphi naye ndikuthi balinde wena ndamthi nqaqo like ndiyanqanqazela mani yabo ndithi nqaqo ndithi masihambe vethu sihambe xa ndifika sesimo gate andingene before ndingene simo gate sicasimi abesitsho uba uzuni-ede kufacebook ndingubani bana ndixela igama lakhe ndizaba naye kwanamhlanje ifoni qonda kusekwa le foni izohlanganiswa fast athi ndizaba ne-1.8 kwanamhlanje uzovive phaa ngasedisco kwathi ndithi kuwe ndibanjwe inkunzi ngo-12 zipasi 4 ngoku ndingene egeyithini okay ajike uthe xa gqibeje xa ndifaka inyawo lam esmogate athi veva yaringa ifowuni apha esingxenye xa ndijonga lelileki lam ndijonga ndizabamba ka ndifike erumini I'm gonna tell you something ndathi xa ndifike erumini ndaqanda ndathandaza ndabulela uthixo because it does not make sense that mna zange ndisuswe nenwele eli-1 zange ndibekwe nesandla ebusweni bambhatha abanye abantwana babedumbile bebethwa nyanya it makes no sense even today it could only be God because ndixelele uba kuthi njengoyena mntu wayenenkani oyiphendula intando yakhe phathi azange nditatshwe notatshwa the only thing that happened kukhonjwa ngegani ndibekwe imela apha so I've recently seen laa ntwana ndibeke imela apha ndiyijongile betha qona wena kwethini wena ndayijonga ndayijonga isithutsheze nwana ndayijonga anqona mntana lo open there man nasa sikasacimba famba ngayo sizibhuda sizigqugqisa fondini so mhlawumbi nasestagini manje sisithini konda wena kwathini wena ngasiguguza umuntu bambe inkunzi wamba wedwa yabo le nto le betha bembombini ubombo beflat ulingane namehlo ungaboni wena ucinga uyabaza bani incinci imalanwana kodwa yindibeka imela emncane ngqondo kwathini